Guys, kalian pernah nggak bikin mie homemade sendiri di rumah? Zaman sekarang kalau makan di luar itu rada-rada takut. Makan mie instan terus takut usus buntu. Ya udah deh, kita langsung bikin sendiri di rumah aja yuk. Gampang kok caranya. Nah, kalau semua bahannya udah tercampur rata dan sekarang tinggal digiling-giling aja sampai setipis ini, lalu dipotong-potong. Nah, kira-kira begini. Biasanya kalau lebih kecil lebih bagus. Nah, ini gue rebus ya. Direbusnya biasa aja. Kira-kira begini penampakan mie yang udah direbus. Ini gue kasih kuah rahasia. By the way, ini mie-nya kenyal enak. Untuk topping atau kuahnya itu tuh bebas. Yang penting mie-nya.